Salom, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen kekelengen Tuhan, si reh kita ku gereja enda bage pe si rumah nari. Sikataken bujur man Tuhan, enggo banci sibenaken ibadahta i bas erpagi-pagi wari enda. Perlebe, mari kita rende i bas Kitab Ende-endenta, i bas 313 ayat si pertama saja. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo ras perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si enggo i-share i bas grup WA-nta, lit piga-piga jenda penekanen ibabai kami. Si pertama lebe, i bas Moria nari, PA Moria gabungen ibahan i bas wari Minggu tanggal 1 Mei 2022 jam 16 WIB melalui Zoom. Tuan rumahna Moria Sektor 6. Bage pe momo bas tim doa, man sektor-sektor i tengah-tengah runggun Bandung Barat, iarapken perwakilen sektor muat bagin i bas mengikuti tim doa i runggun GBKP Bandung Barat, si ilaksanaken setiap wari Senin jam 18 WIB melalui Zoom. Bage pe momo pemasu-masun peduaken, Ofrita Beru Sitepu, S.Pd., anggota GBKP Runggun Bandung Barat, ras Bernard Richard Nainggolan, S.Pd., anggota HKBP Tapian Nauli, ilaksanaken pemasu-masun i bas Kamis tanggal 5 Mei 2022 jam 9 WIB i Gereja HKBP Tapian Nauli, Jalan Melanton Siregar, Pematang Siantar. Momo bas KKR, bakti sosial, aksi batu bata, pengadaan batu bata, man pembangunen gedung KKR, iarapken penampat per anak 10.000, karya kasih remaja GBKP i Desa Lubang Ido, Klasis Medan Namorambe. Waktuna hingga sampai dengan tanggal 20 Juni 2022, ikoordinir oleh guru KAKR Sektor 1 seh Sektor 8. Janah i bas KAKR nari kari kenca dung kari nomor 9 pengakun kiniteken lit kari penayangen video, e mekap pesan ras tekad KAKR i bas Paskah. Selanjutna berita ceda ate, Enggo idilo Dibata nini bulang Gadeal Gurki, orang tua nande Gadeal Gurki, i bas tanggal 23 April 2022 i Rumah Sakit Adam Malik, janah enggo ibahan liturgi penguburenna i bas tanggal 24 April 2022 i Tebing Ganjang, Talimbaru. Bagendam momo penekanenna. Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, e me minggu si mabai kita nggejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini dingen ipulahi i bas ukumen nari, kita enggo itebusi, jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Yesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai iingetNa, jenari iatankenNa Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage, alu meriah ukur sipuji Dibata erkiteken Yesus enggo memperdameken kita ras Dibata. Perpulungen ipindo tedis. Mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 313 ayat si peduaken. Mari ras ernginggo ipentasi, keleng ateNa tetap nemani, i bas belan kam lalap nampati, i bas susah kam si ngelayasi, sam-sam i pusuh kami. Layasi ukur kami, pengarapen ras teguhna, kiniteken ras paguhna. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus, si enggo mereken kegeluhenNa mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, si nampati kita, si mere gegeh gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Yesus ndilo kita, gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi merawa kam, ola seh erdosa, janah ola simpan rawandu seh ben wari. Epesus 4 ayat 26. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia rende kita i bas Kitab Ende-endenta 176 ayat 1 seh 3. ipindoken kundul. Lias ate Dibata si mbelin ku bas kegeluhen. Dibatanta e melias perkuah, ietehna maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusina kita arah kematen Yesus, gelah olanai kita ikuasai kematen, dingen bene i bas dosanta. Sipuji Dibata erkiteken lias ateNa man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 215 ayat 1 ras 3. Pengakun dosa. Adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Idapetina ndia pusuh si dem pengataken bujur i bas keselamaten si enggo ijujurkenNa? Idapetina ndia perukuren si ngergaken keleng ateNa? Pusuh ras ukur si gua nge idapeti Dibata i bas dirinta? Mari kita bengket ku bas paksa teneng. Mari siakuken dosanta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 233 ayat 1 ras 2. Perpulungen banci kam tedis. Berita pengalemi dosa. Dibatanta setia kap, keleng atena la ersibar. La itatakina dosa manusia si meluat mekelesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta si ngejapken ras ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken dosata enggo isasapken Dibata, sipuji Ia rende kita i bas Kitab Ende-endenta 269 ayat 1 seh 3. banci kam kundul. Enggo ge Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas Ketangkasen 5 ayat 11 seh 14, iogeken kami secara tunggal. Jenari kunehen ka, janah kubegi sora malekat meribu-ribu dingen erjuta-juta teremna. Tedis ia kerina keleweti kursi kerajan e, mahluk si empat ras pertua-pertua e. Alu sora megang rende malekat-malekat e, Anak Biri-biri si enggo igeleh e, metunggung ngaloken kuasa, kinibayaken, kepentaren, gegeh, kehamaten, kemulian ras puji-pujin. Jenari kubegi rende kerina mahluk, subuk i langit, i doni, i teruh doni, ras i bas lawit. Genepna kerina si nggeluh si nasa lit. Ia si kundul i kursi kinirajan ras Biri-biri e, man banalah puji-pujin, kehamaten, kemulian, ras kuasa, rasa lalap seh rasa lalap. Jenari ngaloi mahluk si empat ndai nina, "Amin." Janah pertua-pertua e erjimpuh dingen ersembah. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. Haleluya. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami mbue bujur man baNdu, Tuhan. I bas pengkawaliNdu enggo ka isehkenNdu man kami tugas pelayanen i bas minggu enda, guna nehken, naburken firmanNdu man kerina jemaat si ikut i bas live streaming, bage pe i bas gereja enda, Tuhan. Mekuah ateNdu, inget kami pe penampat si enggo aloken kami i bas Kam nari, Tuhan. I bas tahun 2022 enda, enggo genep 4 bulan ilalui kami i bas pelayanen kami man Tuhan, man jemaat, bage pe sapih-sapih kami. Tambah si e, menaken wari si pemena i bas bulan Mei enda, Tuhan ka si ngatorken kerina pelayanen kami ku wari-wari si rehna, gelah kinirajanNdu tetap ermulia i belang-belang doni enda bage pe i Surga. Bagenda me toto kami, Tuhan, kawaliNdu kebaktin kami seh kari ku pendungina. I bas Jesus Kristus sehken kami toto enda man baNdu. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas khotbah bas Minggu tanggal 1 Mei enda, enggo iaturken gerejanta ibuat i bas Kitap Masmur 4 ayat 2 seh ayat 9. Masmur 4 ayat 2 seh ayat 9, enda kari siogeken secara responsoria. Kami kari i bas mimbar enda nari ayat 2, jemaat ayat 3, bage kari seterusna. Mazmur Daud, ayat 2. O Dibatangku, adi ertoto aku, aloilah, o Sekawalku. Tupung aku i bas kiniseran, isampatindu kap aku. E maka gundari mekuah dage atendu aku, dengkehken pertotonku. Asa kai nari dekahna kalak mengombang-ngombangi aku? Asa kai nari dekahna kalak erngena ate man si la lit ergana, dingen ngayak-ngayak si sea-sea? Ingetlah maka Tuhan enggo milih si bujur jadi sikerajangenna, dingen ibegikenna tupung aku erlebuh man bandu. Girgir dingen gentarlah i adep-adepen Dibata, olanai kam erdosa, ukurkenlah mbages-mbages tupung kam tayang sisada i bas kamarndu. Persembahkenlah persembahen si patut man Tuhan, dingen ernalemlah man baNa. Nterem kalak si ertoto bagenda nina, "O Tuhan, bereken man kami tole pasu-pasu, perdiateken kami alu kiniulinndu." Tapi keriahen si enggo iberekenndu bangku lebihen asangken keriahen kalak si melala erta-ertana. Adi medem aku, ntabeh pertunduhku, o Tuhan, Kam saja ngenca si mereken ketenangen si tuhu-tuhu bangku. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, maka i bas menaken bulan 5 enda tetap kita ersukuten ras Dibata, maka bas wari enda ipersingeti ka kita ngulihi kerna kai arus siban erkiteken perdalinen kegeluhenta untuk wari-wari si reh enda. I bas perdalinen kegeluhen, baik i bas pelayanen man jematta, bage pe bas sangkep geluhta kerina, terlebih-lebih man Tuhan, maka erbage-bage kiniseran banci saja reh melawat kita sekalak-sekalak. Adi sinen ndai i bas Masmur enda judulna Pertoton Keraben Guna Mindo Penampat. Ertina, adena bas Masmur sebelumna, lit ka nge enda pertoton bas erpagi-pagi, e pe gelah mindo penampat. Jadi kai kaitenna adena mindo penampat ku Dibata adi enggo ben wari, tah pe enggo gelap? Banci jadi enda adi sinen latar belakang Daud, maka Daud mengalami persoalen tah pe kiniseran-kiniseran erkiteken erbage-bage hal. Bayangken saja, paksa ia raja, enggo tampuk ku kinirajan, anakna si ikelengina ndube tergelar Absalom, e pe jadi imbang. Erkiteken Absalom ersura-sura menggantiken Daud, menggantiken bapana. Tole nari pe kiniseran-kiniseran si ialami Daud, maka akar-akar pait si lit bas ia, e pe ras sangkep nggeluhna ka nge mamana Saul. Saul jadi raja, lebohna anakna Jonatan, sebab Jonatan erteman meriah ras Daud. Maka ersura-sura Saul mbunuh Daud. Enda ipeseh Jonatan man Daud. Bage kap nina bapa silih, nina deng kita kalak Karo bage la. Bunuhna atena kam. E makana kiam me Daud menyelamatken diri. I bas si e kerina, senina ras turang, Daud la pernah menyalahken mamana, la pernah menyalahken anakna Absalom, la pernah senina-seninana, teman-temanna si mereken fitnah. Adi terdauhen kari ateta si nen fitnah-fitnah kai si seh man Daud enda, enda banci sioge i bas Masmur 109. Masmur 109 ayat 1 seh 31. Melala je hal-hal si menjelekken, memfitnah kebaiken-kebaiken Daud enda. Jadi la terlepas man banta senina ras turang, erkiteken tekanen si lit, perbeben si lit, persoalen si reh nderpa kita, banci jadi enda erbanca kita latih rukur, la lit kedamen. Latih rukur, la lit kedamen si kugejapken, la banci tunduh. La terpedemken. E makana bas judulna ndai, Masmur 4 enda, erkiteken igejapken Daud perbeben si reh man bana, tekanen si reh man bana, fitnah si reh man bana, enda banci terganggu kesehatenku. Banci terjadi perubahen fisik bas diringku. E maka alu bage, erkiteken aku enggo ipilih Tuhan, la banci aku lepas bas Tuhan nari. E maka kerina pingko-pingkoku kuendesken me man Tuhan. Bagem lit bas Daud. Jadi senina ras turang si banci jadi reh man banta emkap persoalen-persoalen si lit i bas kita erkiteken perukurenta gulut. Perukurenta gulut, lanai banci tunduh, maka maun-maun bagi ende-enden perkolong-kolong, lampas tayang melaun tunduh, banci terjadi. La saja ngenca lampas tayang melaun tunduh, tapi pe banci lampas tayang la tunduh-tunduh. Kai si banci terjadi? Kesehatan terganggu. Kesehatan terganggu. Rejeki pe terganggu. Adena yakin kita, rejeki pe terganggu. Sebab i bas Masmur 127 ayat 2b, nina man banta kerina, Masmur 127 ayat 2b, "Kalak si kukelengi, kubereken man bana rejeki, bas ia paksa tunduh." E maka man banta kerina senina ras turang, mari dage siukurken kegeluhenta, perdalanen kegeluhenta, siinget-inget asa kai, piga jam waktuna kita banci istirahat tah pe tunduh setiap wari. Rusur kang si bahas i bas PJJ waktu-waktu si lewat, maka waktu si bereken Tuhan bagi PJJ-nta minggu enda ndai, manajemen waktu, sikelolalah waktu e, lit waktunta bersosialisasi, lit waktunta muji Tuhan, lit waktunta nampati ras si debanna. E maka, Menurut ilmu kesehatan, waktu si 24 jam, pakekenlah banci tunduh 8 jam. Ui, ndekah kap e, ninta mungkin. Tapi lit kang penelitian kerna tunduh enda, si penting labo 8 jam nge tunduh, tapi kualitas perpedemta e, kualitas pertunduhta e. Tenang, la lit gangguan ras si debanna. E pe berkualitas. Lit kaitenna ras keadaan fisikta. Jadi bas Daud, i bas tekanen kiniseran si alamina, ayat 2 katakenna ndai jenda, "O Dibatangku, adi ertoto aku, aloilah sekawalku, tupung aku i bas kiniseran, isampatindu kap aku, e maka genduari mekuah dage atendu aku, dengkehken pertotonku." Senina ras turang, adi sieteh persoalan kegeluhenta, tahu kita apa penyebab kesusahenta, lenga pe sidalanken, lenga pe sidahiken, lenga pe sikerjaken, menurut para ahli, setengah dari kesusahenta e, setengah dari dahinta e, enggo sidahiken, enggo tersampat, sieteh saja permasalahenna, sieteh saja kai sebabna. Maka megati kang deba latih siakap rukur, la sieteh. Kai maka latih rukur? Enggo tingkat stres, tingkat-tingkat tekanan, depresi ras si debanna, kalak luar si metehsa. Kita lanai terkontrol. Enggo depresi. Tapi adi sieteh penyebabna, erkiteken latih kuakap, erkiteken la aku banci tunduh, emkap perbahan lit persoalen, lenga aku erdame ras seninangku, lenga aku erdame ras turang, lenga aku erdame ras sangkep nggeluh, lenga aku erdame ras perpulungen, lenga aku erdame terlebih-lebih ras Tuhan. Enda kelebihen Daud. Daud mengabaikan kerina i sekitarna, pindona persoalen enda, tehna kalak si fitnah ia, tehna kalak si berbuat jahat nandangi bana, la sada pe lawanna, la sada pe suaina, la sada pe itimaina tengah dalan kai bage, la ia erbalas, tapi pindona gegeh, "O Dibatangku, Kam kap sekawalku, enda perbebenku, sampatindu kap min aku." E kelebihenna Daud. Mungkin adi bage labo mesera, sikut-ikut ka kai si ilakoken Daud. Senina ras turang, e maka adi siban penungkunen bas perdalanen kegeluhenta, adi bage diaken jelma tah pe kalak si uga nge ijawab Tuhan, isampati Tuhan, adi lit ia bas kesusahen. Mulih kita ku Masmur ndai, Masmur 4 ayat 6 ras 9, emkap kalak si memiliki hubungen erat secara pribadi iandalkenna Tuhan. Kerina persoalenna enda ihubungkenna hubungenna ras Dibata. Ia mengandalken Tuhan. Ayat 6 ras 9. Ade medem aku, ntabeh min pertunduhku. O Tuhan, Kam saja ngenca si mereken ketenangen si tuhu-tuhu bangku. Banci jadi enda, reh enda man banta erkiteken hubungenta ras Tuhan erat. Jadi enda berlaku kang sesama kita manusia. Ade hubungenta ras turangta, ras seninanta mehuli, erat, bagus, kerina banci tersampat. Ade hubungenta ras sangkep nggeluhta, ade kita kalak Karo dekam sangkep nggeluh, senina, kalimbubu, anak beru. Ade hubungenta bas sangkep nggeluhta enda mehuli, ku ja pe kita ntabeh erdalan. La lit imbangta, la lit musuhta, la lit kebiaren. Yakin aku, ku ja pe ntabeh perdalanta, ntabeh pertunduhta, ntabeh perpedemta. Bage pe ras si debanna. Si peduaken, makana isampati Tuhan i bas kesusahen, lit keinginen sungguh-sungguh bahwa Tuhan nolong ras nampati kita. Lit pengarapen maka Tuhan si nampati kita. La kita mengandalken manusia. Adi enggo sieteh, adi manusia si ban jadi penampat pertolongenta, banci kecewa. Sebab erjanji kita lupa ia. Ih, enggo lewat waktu ninta. Enggo, ih, la kam nde bage-bage tuturina la kam reh. Ih, lupa kel aku, senina. Enggo lewat, lanai banci ulihi. E maka, keinginen sungguh-sungguh lit pertolongen e man Tuhan, endesken bana. Si terakhir, bahwa gelah kita dat penampat bas Tuhan nari, enda agak mberat syaratna di setiap wari. Gaya hidup si benar. Kegeluhenta, perbahanenta, perukurenta bujur. E maka da kam adi kalak bujur siakap reh man banta, mindo tolong ia, kuakap mis isampati. Tapi adena la siakap bujur, lit denga pertimbangen. Jadi, telu bagin si man dahinkenta bas Masmur enda ndai, kegeluhen si benar, kegeluhen si bujur, Masmur 4 ayat 4 seh 6. Masmur 4 ayat 4 seh 6. Endam pengertinna karena Masmur 4 ras 6. Kegeluhen si bujur, kegeluhen si benar. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Tole pe ipindo Tuhan man banta rikutken khotbahta sendah bagi pertoton Daud enda ndai, maka ngasup denga kita muji Tuhan. Jadi adena Daud, adi si nen bas kitab Masmur enda dekam, ia la lupa rusur, kerina permasalahenna ku Dibata, jawab Dibata ntah lenga, rende ia. Rende ia, puji-pujin sisehkenna. Arah puji-pujin sisehkenna, pengataken bujurna, e pe enggo jadi persembahen man Tuhan. Alu bage, senina ras turang, adi lit ndube, lit sedekah enda, bagi pindoken Masmur enda, erdame kita ras sangkep nggeluh, erdame kita ras senina turangta. Ula tertaren-taren. Ula nai timai tahun si reh, keri Covid enda, lanai keri sempat. Erkiteken tertaren-taren, lit kaitenna ku fisikta ndai, banci reh penakit. Sebab jadi ukuren, lenga tuntas. Lenga tuntas. Jadi, hubungen tah pe relasi tetap ijalin. Adi lit kurang baik hubungenta, banci denga kita berkomunikasi, gundari banci jarak jauh, video call ras si debanna. Bage ka pe sebalikna, adi lit senina turangta erberita man banta, bage-bage kap tuturinna waktu si lewat senina, sentabi kal, maaf kami. Mis lah aloi. Ula darami kekurangenna, ula darami kelepakenna. Iendam kepe gelgel nari. Aku pe ertoto selama enda teman. Gelah kita meriah. Mis saling sambut. Jadi gayung bersambut. Tapi lit kang bas kegeluhenta enda. Arah perbahanenta si mehuli pe banci kang reh permasalahen. Serayan Tuhan enggo erpala-pala melayani sektor, melayani jemaat. Pengurus-pengurus kategorial enggo erbahan perencanaan, enggo erbahan sura-sura. Bage pe panitia-panitia si lit jenda, bas gerejanta enda. E pe banci meling. E pe banci meling. Tapi ula lupa, erkiteken sura-suranta si mehuli e erbanca kita tercerna, erbanca kita ipersalahken kalak, em kasih karunia bas Tuhan nari. 1 Petrus 3 ayat 13. Jadi, enda adi aku secara pribadi rusur kualami. Rusur kualami erkiteken i bas pelayanen, erkiteken i bas sura-sura nehken kebaiken, isalahken kalak. Pediat saja, serahken man Tuhan. Si nalahkenca ndai kari idahna, lakoken mulai gundari nari. Ula ka kam jungut-jungut. Lang-lang lit kang kap kepanitian enda, kepengurusen e. Sitik denga lit isalahken bana, e kin kam nguda denga kin bage-bage maka lenga kin pantas, ngadi aku. La banci bage. Jadi mari ras-ras kita ndungisa kai kin. Nah, jadi alu bage bagi Daud ndai, asa kai nari dekahna aku igombang-gombangi kalak, Tuhan. Nah, sebab ulanai min lit si nggombangi aku gelah banci kudahiken dahinku. Bage me kira-kira man Daud. Daud pe ngingetken, "Tuhan, ingetlah aku, Kam kap si milih aku." Jadi bage saja jawabenta. Apai pe kam bas kategorial si lit bas gerejanta enda. Gubuk Moria, Mamre, KAKR, Permata, Saitun. Biasana teman si diherta nge buen erbanca kita rusur gulut ukurta. Bage ka pe teman si diherta ka nge si erbanca kita sehat ras senang. Bage kin gelombang kegeluhen enda. Sebab menurut ia keleng atena kita, ipersingetina kita, isalahkenna kita. Ngadi saja kam jadi pertua. So, sibuk kap nabane. La banci bage. Serahken man Tuhan. Persingeti kami ngolihi, kuak enggo sieteh kerina, enggo mugi kursus pertua diaken enda kerina. Jadi selaku Nora jadi penampat pelayanen man diaken bage pe man pertua. Selaku naras e pe mendukung pelayanen diaken ntah pe pertua. Gelah radu ras kita ngadu ku Tuhan. Adi enggo serahken man Tuhan, bagi kata kami ndai, setengah dari dahinta e enggo terdahiken. Setengah nari, ora et labora nina enda berdoa ras dahiken. Tuntas. Tuntas. Bas ndahiken sada e kerina, nina ndai i bas invokasionta, ade merawa kam ola seh erdosa. Janah ola isimpan rawandu seh benuari. Persinget man banta. Sebab maka enda nda benaken i bas pengantar khotbahta, sebab ketentramen si terganggu bas kita, la lit kedamen bas kita, reh rusur rawanta, reh emosinta, reh reaksi. Sitik denga isoroti kalak kita, lit mis reaksi. Ipersingeti, ade merawa kam ola seh erdosa. Ertina, ade gua kin merawa la seh erdosa. Jadi, ula ndarat bas firman Tuhan nari. Kai kin firman Tuhan? Kekelengen. Kekelengen. Jadi, senina ras turang, ade bage, ade ertoto kita bagi Daud ndai, toto si uga kin enda banci ialoi Tuhan. Sebab ade sibaca bas kitab Mazmur enda, aloi Tuhan ras lang Daud enda serahkenna kerina man Tuhan. Tapi lit kang piga-piga ayat si ngatakenca man banta, mengapa doa kita tidak dikabulkan Tuhan? Engkai maka totonta lenga terkabul? Bas Jakobus 1 ayat 6 nina, orang yang hatinya bimbang. Ertoto ia, tapi bimbang ia si totokenna ndai. Jakobus 1 ayat 6. Sebab kalak bimbang bagi kapal iombang-ambingken bas laut. Kujah kuje, kujah kuje, oke. Terombang-ambing, la seh-seh bas daraten. E maka fokus, ula bimbang. Serahken. Adena soal terkabul ras terkabul, Tuhan si metehsa. Si peduaken, Jesaya 59 ayat 1 seh 2. Pemisah antara manusia dengan Allah adalah dosa. E maka si lemen-lemenlah lebe. Si lemen-lemenlah lebe. Mazmur 66 ayat 10. Ertoto pe kita muat perdamen ras seninanta, ras kade-kadenta, ade bas ukurta lit denga niat berbalas, niat jahat, kemungkinen toto e labo terkabul. Mazmur 66 ayat 10. Jakobus 4 ayat 3. Ade tujunta untuk memuasken keinginenta, memuasken hawa nafsunta, kemungkinen labo ikabulken Tuhan totonta e. 1 Petrus 3 ayat 7, enda berkaitan ras keluarga. Hubungen perbulangen ras ndehara tetap baik bas keluarga, gelah toto e seh man Tuhan. Hubungan suami istri harus tetap baik, adi ertoto kita bas keluarga, endam enggo kari ibegiken Tuhan. Tapi adi si ban-banjang nang kita je, begiken Tuhan nge. Tapi lenga tentu terkabul. La akapna wajar. Si pepituken Amsal 21 ayat 13, la kita nggit nampati kalak si membutuhken. Tidak mau menolong orang yang membutuhkan pertolongan. E makana asa lit, asa ukur, asa gegeh, mari sisampati senina turangta. Saling kata kami rusur bas kita lit telu gegeh si ibereken Tuhan. Si telu e banci siban nampati teman. Sada lebe secara finansial adi lit bas kita sampati. La lit senta, la lit finansialta, la lit penampat. Bas kita pe pas-pasen, bas kita pe kekurangen, gegeh. Bereken Tuhan gegeh. Kai kin si banci sampati arah gegeh? Enda kami enggo lansia, enggo saitun, diaken la lit gegeh kami. Tihun kami pe enggo mbewat-mbewat. Si pemena enda tah lit, lit senndu sampati. Sen kami pe la lit, gegeh pe la lit. Doa, si telu e lit. Doa gratis, fokus man Tuhan, eng bas Daud. Pindona sekalenda man banta i bas khotbahta sendah, maka kita banci sehat, maka ntabeh pertunduhta ban enda pertoton Daud i bas ben wari, gelah banci kari tunduh, erdame ras Tuhan, kerina pingko-pingko endesken man Tuhan, soal jawab Tuhan ras lang pegejapken. Sebab doa enda kam bali ka nge bagi kita orang tua, anak-anakta mindo, kune lit anakta SMP denga, pindona sepeda motor. Beli sepeda motor. Saya mau naik sepeda motor ke sekolah. Kalau enggak, enggak mau sekolah. Bage reh. Bas kita pe perbeben, bas ia pe keguluten. Kai arus siban? Sibegi nge. Tuhan pe bage, kerina si totokenta, adi menurut aku begiken Tuhan nge. Tapi bas paksana cocok kap Tuhan, berekenNa. Bage kang bas anak SMP enda pe, bagenda anakku. Kam SMP denga. SMA pagi kam enggo 17 tahun ku datas, enggo lit SIM-ndu, je pagi situkur. Adi lit rejeki bereken Tuhan. Ma bage anakku, terus kam sekolah. Bage ia. Sebab adi permainen ayat-ayat kerja, kalah ita man anak si nguda. Tidak cukup panjang tangan Tuhan menolong. Begitu kata firman, ninta je mungkin. Lenga pantas alokenna. Oke ya. Jadi piga-piga hal ndai enggo isingetken kami, makana uga kin kita harus dalani kegeluhen enda gelah kita sehat. Ntabeh pertunduhta, ntabeh perpedemta, ntabeh perpanta, gelah sinikmati kegeluhen enda i bas situasi si gundari enda, sekali pe melala denga hal-hal si terbatas, baik secara fisik kita jumpa, baik secara usaha, ekonomi, bage pe ras hubungen relasi ras si debanna, enda banci kerina sidalani alu sabar, alu teliti, ula gegabah. E maka i bas nasihat pemasmur ndai enda patut si resapi, maka i bas ayat 5 ikatakenna, "Nggirgir dingen gentar i adep-adepen Dibata, olanai kam erdosa, ukurkenlah mbages-mbages, tupung kam tayang sisada i bas kamarndu." Jadi ndai nggirgir gentar i adep-adepen Dibata, ertina sujud ia. Ertoto enda pe sujud, da kam lit nda je kata sela nina, enda de ertiken kami, ia sujud, nyembah. Nterem senina turangta ertoto tangis, kesi-kesi, bagem diherna, ukurna, perasanna, hubungenna ras Dibata. Seh makana ndabuh iluhna, tangis ia. Dung kenca ertoto, yakin aku, enggo salang perukuren. Enggo salang perukuren. Jadi bagem bas wari enda man banta kerina sebagai kata pendungi bas kita, bas minggu enda isehken kami makana si pemena lebe, adi ertoto kita ope lenga tunduh, tah pe sangana kita sisada, erdame, totoken ka lawan-lawanta, totoken musuh-musuhta. Jadi teman, jadi relasi. Si peduaken, erlajar, berlatih diri, menyerahken kerina perbeben geluhta man Tuhan. Bagi Daud ndai. Yakinlah, percayalah, ras erpengarapen man Tuhan. I bas janji firman Tuhan man banta. Ayat 4 ndai, Tuhan mengasihi ras peduli man banta. Si peempatken, inget pe, Tuhan Jesus pe pernah ngalami pergumulen si luar biasa ras pencoban melawan dosa, ope lenga Ia isalibken, ras Tuhan Jesus menang melawan dosa. Ibrani 4 ayat 15. Si pelimaken, i bas ogenta ndai, ketangkasen, i bas kuasa kemenangen Tuhan Jesus, naluken dosa doni, si erbanca kita banci mengatasi perbeben, mengatasi pergumulenta, ras tek man Jesus si enggo keke i bas si mate nari, e pe banci ka idalani ras naluken badai kehidupen, erkiteken Jesus si nampati kita i bas wari-wari si reh enda. Alu nggit kita erdame ras seninanta, ras turangta, ras sangkep nggeluhta, ras perpulungen. E maka bersama Tuhan Jesus, kita bisa ndatken ketentramen, bersama Jesus si dat kedamen, bersama Jesus si dat kegeluhen si tenteram, dame, sehat kita. Bersama Tuhan Jesus, kegeluhenta berkualitas. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, enggo isehken kami firmanNdu, Tuhan. Pasu-pasu tole, maka firman si isehken kami enda jadi pedoman bas kegeluhen kami, maka i bas tekanen kegeluhen kami, perbeben kegeluhen kami, ketentramen kami, kedamen kami, banci datken kami si rehna i bas Kam nari, Tuhan. Tentu melala hal si arus irubah kami i bas perdalanen kegeluhen kami. Alu bage sampati kami, pengasupNdu kami, Tuhan, gelah banci kami kai si enggo Daud ertoto man Tuhan, penyerahen dirina, kami pe banci ka bas waktu-waktu enda serahken kami kerina perbeben kegeluhen kami, jenari datken kami ketentramen, kedamen, si banci ka erbanca kami tetap ndalani kegeluhen kami si berekenNdu waktu-waktu si reh enda. Bagendam kami, Tuhan, pasu-pasu kataNdu enda erguna man kami ras banci dalanken kami. I bas Jesus Kristus, endesken kami toto enda man baNdu. Amin. Senina ras turang, mari radu ras kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen, mari dage siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-nguda nari, si sekeliamen, tergelar si Maria. Si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Kundul kam kerina. Mari sinen tayangen video pesan ras tekad Paskah KAKR. Shalom. Nama saya Deran. Saya Diego. Saya Naila. Hari ini kita merayakan anugerah kemenangan. Karena melalui kebangkitan Tuhan Yesus, saya memperoleh kemenangan. Dengan kebangkitan Tuhan Yesus, ini membuktikan kalau Tuhan Yesus sayang kepada kita. Saya bersyukur atas kebangkitan Tuhan Yesus yang telah menebus dosa saya. Sekarang saya bersyukur sebab Tuhan sudah menebuskan dosa-dosa saya dan melimpahkan anugerah-Nya untuk kita dengan mengorbankan nyawanya. Harapan saya di hari Paskah ini bisa menjadi pribadi yang lebih baik dari sebelumnya dan melakukan semua perintah Tuhan. Ini semoga saya bisa lebih baik dari sebelum-sebelumnya dan bisa melakukan perintah akan Tuhan. Bisa bergereja ke gereja seperti semula sebelum corona melanda. Saya juga mempunyai harapan agar bisa menjadi pribadi yang lebih baik, seperti memperbaiki sifat-sifat buruk saya. Semoga kita bisa bertemu lagi di gereja. Saya ingin menjadi orang yang lebih baik. Bisa melanjutkan sekolah ke jenjang yang lebih tinggi. Sehat selalu dan semakin dekat dengan Tuhan. Semoga saya bisa lebih baik dari sebelum-sebelumnya. Saya berusaha dan belajar untuk memperbaiki diri dan dapat menjadi pribadi yang lebih baik. Menjadi orang yang lebih baik lagi, bisa menjadi contoh untuk adik-adik, dan rajin baca Alkitab. Dan saya juga ingin wabah virus COVID-19 ini cepat berlalu. Dan bisa lebih mengerti kepada sesama teman. Dan menjadi orang yang senang berbagi. Dan bisa melakukan perintah akan yang Tuhan perintahkan. Dan lebih aktif dalam pelayanan. Dan berharap semoga kita semua bisa beribadah kembali di gereja. Secepatnya. Diberi kesempatan agar secepatnya beribadah kembali. Bisa beribadah. Semua bisa kembali beribadah. Bisa beribadah kembali di Holy seperti biasanya. Tekad saya lebih rajin dalam gereja dan taat akan Tuhan. Agar bisa menjadi lebih taat dan mengikuti kehendak Tuhan, dan juga mengikuti perintah Tuhan. menjadi lebih rajin membaca Alkitab dan firman Tuhan. Saya ingin lebih berbakti kepada orang tua dan juga saya akan lebih giat lagi belajar. Dapat mengingat setiap ayat hafalan dan mengaplikasikan setiap poin-poin penting atau hal-hal yang didapatkan dari kegiatan kelas remaja setiap minggunya. Saya ingin lebih giat dalam melakukan yang tugas saya. Saya akan lebih giat lagi dalam belajar, lebih sering lagi membaca Alkitab. Bisa lebih sering beribadah online walaupun sering ngantuk. Selamat Paskah tahun 2022. Selamat Hari Paskah buat kita semua. Selamat Hari Paskah semuanya. Selamat Hari Paskah untuk kita semua. Selamat Paskah. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Selamat Paskah, teman-teman KKR GBKP Bandung Barat. Selamat Hari Paskah dan Tuhan memberkati. Selamat Hari Paskah. Pesan Paskah yang saya terima hari ini, tidak ada yang dapat memisahkan saya dari kasih Yesus. Amin. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Sekian. Ya, bujur man bandu pengurus KKR ras kerina KKR si enggo muat bagin i bas Paskah si lewat, janah enda jadi pergegeh tole man kerina ngawan-ngawan perpulungen bahwa kam pe KKR banci tetap muji Tuhan, banci tetap melayani i bas kerina kelas-kelas si lit. Tuhan si masu-masu. Senina ras turang, seh paksana kita ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta i bas kebaktin minggunta enda. Kata Dibata kerna persembahen ibuat i bas Kitap Roma 12 ayat 1. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, mari senina ras turang, siendeken Kitap Ende-enden 420 ayat 1 ras 2, asa gegeh ras kengasupen. Mari ertoto kita bas pertoton persembahen ras pertoton sapatta. Ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas kesempaten enda, tole kami ngataken mbue bujur man baNdu, Tuhan, i ja i bas persembahen si enggo ipepulung kami, bage pe ras iakuken kami pasu-pasu dage persembahen enda jadi alat pelayanen i bas gerejaNdu. Bage ka pe rejeki si enggo berekenNdu i bas kami, si tading denga bas kami, Tuhan masu-masu, janah totoken kami maka i bas wari-wari si reh pe Tuhan, berekenNdu ka tole denga kesempaten man kami lako banci kami nehken pengataken bujur kami arah persembahen kami arah gerejaNdu. Tuhan si masu-masu, Tuhan si makeken kerina persembahen kami enda jadi alat pelayanen. Bage pe Tuhan, ertoto kami man baNdu kerna keberadaan jemaat kami, gereja kami. Totoken kami i bas paksa enda kerna senina turang kami si enggo muat bagin i bas pelayanen enda. Subuk i bas si liturgi, si khotbah, bage ka pe si naruh, persikapen, song leader, organis, multimedia, bage ka pe sekretariat, rikut ras si njaga kebersihen i bas gereja kami enda. Tuhan si masu-masu i bas kerina pelayanen kami, gelah i bas wari-wari si reh pe berekenNdu tole kengasupen man kami, guna banci kami ndalanken pelayanen kami bas kebaktin kami, bage pe bas kebaktin-kebaktin si deban bas wari-wari si reh enda. Tuhan si masu-masu kerina si enggo muat bagin i bas minggu enda. Bage ka pe totoken kami man baNdu Tuhan, kerna gereja kami, emkap kerna perijinen rumah ibadah, ijadiken kami jadi rumah ibadah tah pe gereja i bas ingan enda. Tuhan si nampati proses kerna perijinen enda, Tuhan si pegegehi kerina ngawan-ngawan perpulungen, bage pe serayanNdu guna ersada arih, ersada ukur, guna ndatken perijinen si enggo isuraken kami si ndekah enda. Tuhan, tole kami ertoto man baNdu, totoken kami pe kerina alat pelayanen si lit bas gereja kami, kepanitian si lit, pengurus-pengurus kategorial, Moria, Mamre, Permata, KAR, Saitun, ia pe kerina enggo lit programna. Tuhan si nampati, Tuhan si masu-masu, gelah hasil sidang Majelis Runggun si ari Kamis si lewat pe banci itindaklanjuti guna wari-wari si reh, berekenNdu kesempaten man kerina pengurus gelah banci menyempurnaken program enda guna pemuliaken gelarNdu. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami tole man baNdu kerna keberadaan jemaat kami si piga-piga bas paksa si lewat, bage pe paksa si gundari enda, lit denga i bas kesusahen. Totoken kami anak kami, kempu kami, Sean Tarigan, anak turang senina kami, Bapa Jonathan, piga-piga waktu si lewat irawat i Rumah Sakit Immanuel, janah i bas pemasu-masuNdu penampat Tuhan, gundari enggo mulih ku rumah, gelah banci pe waktu-waktu si reh enda ia tetap reh sehatna. Bage ka pe Tuhan, totoken kami kerina rencana-rencana pelayanan i bas sada minggu enda, Tuhan si masu-masu bas kerina sektor, bage pe kategorial, gelah banci erdalan alu mehuli. Tole pe kami ertoto man bandu Tuhan, kerna senina turang kami si Bandung Pusat, totoken kami senina turang kami Nora Nande Laura, senina turang kami Nande Bestora Pandia, i ja lit i bas perawaten, bage pe bas kesembuhen, Tuhan si masu-masu. Jenari ertoto kami man bandu, engkap kerna Tiopan Barus, i bas Bandung Pusat, ia pe Tuhan, paksana patah tulang. Tuhan si nampati kerina gelah proses pengobaten ras si debanna banci erdalan alu mehuli, bas waktu si ndekah enggo ka banci sehat. Totoken kami pe arah riah ukur si enggo ka lit anak tubuh ipelemiken i tengah keluarga Bapa Jovanka Purba. Tuhan si masu-masu anak ras orang tua ras keluarga kerina i bas sehat-sehat. Totoken kami pe senina turang kami i Runggun Bandung Timur, kerna kurang sehat, sakit opname, Johana Sagala, bage ka pe senina turang kami Bapa Henda Sembiring, Tuhan si nampati i bas proses penyembuhen, baik i rumah bage pe i rumah sakit. Endesken kami ras kerina keluarga, Tuhan si nampati. Totoken kami pe kerna keluarga si erceda ate, i ja nini bulang Gadeal Gurki, orang tua Nande Gadeal Gurki, sektor Cinur i bas Bandung Timur, enggo idilondu janah enggo ban liturgi penguburenna i Tebing Ganjang Talimbaru. Tuhan si masu-masu kerina keluarga, Tuhan si mereken pergegeh, lampas kerina terapul, Tuhan. Jenari tole kami ertoto kerna pengataken bujur bas minggu enda, i ja senina turang kami igejapkenna rejeki penampat si reh bas Tuhan nari, janah enggo ka berekenna persembahen pengataken bujurna, baik berupa persepuluhen, bage pe riah ukur. Tuhan si masu-masu keluarga naras Bapa Quinta Bangun, keluarga Bapa Natasia Karo-Karo, keluarga 103 sektor 1, keluarga Praja Tarigan, Rizky Tarigan, Desi Bensari Beru Tarigan sektor 2, keluarga Pertua Emeritus Bapa Pina Tarigan, keluarga Bapa Beneta Sembiring sektor 2, keluarga Bapa Aurelien Sitepu sektor 2, keluarga Bapa Neina Ginting sektor 1, keluarga Nande Arin Tarigan Beru Ginting sektor 1, keluarga Brigita Ginting sektor 3, bage pe si la tersinget gelarna i bas sektor 7, 703. Bage ka pe senina turang kami, Fransiska Cinanti Beru Barus, sektor 2. Tuhan, kerina senina turang kami enda si enggo nggejapken perkuah atendu, makana berekenna ka persembahen pengataken bujurna arah gerejandu. Tuhan si masu-masu, Tuhan si nampati senina turang kami enda kerina, i bas kerina usahana, i bas pendahinna, bage ka pe i bas ia ngepkep jabu, si sekolah denga, si erdahin, pasu-pasu kerina persekolahenna, pasu-pasu bas pendahinna, Tuhan tetap bersukuten ras senina turang kami enda kerina. Bage ka pe totoken kami kerina persembahen-persembahen si enggo lit i bas momo jemaat kami. Tuhan, pasu-pasu persembahen enda, jadiken jadi alat pelayanen arah gerejandu, Tuhan. Jenari ertoto ka kami tole man bandu, kerna jemaat si berulang tahun i bas sada minggu enda. Totoken kami Putri Endang Beru Ginting, Bapa Hilkia Perangin-angin, Nande Noel Manopo Perangin-angin, Nande Joseph Sembiring beru Sitepu, Nande Natasia Karo-karo beru Sebayang, Nande Relita Tarigan beru Ketaren, Nande Felicia Bangun beru Purba. Diaken kami Bapa Naomi Tarigan, diaken kami Bapa Karina Depari, Bapa Raya Sembiring, Bapa Mentari Ginting, Nyonya Adi Ginting beru Tarigan, bage pe totoken kami Argia Tristan Giovanni Tarigan, KAKR, Bapa Felicia Bangun. Tuhan, i bas umur si enggo berekenNdu man senina turang kami enda, tole pasu-pasu i bas keberadanna, Tuhan. BerekenNdu sukacita, berekenNdu dame sejahtera, berekenNdu ketenteramen, berekenNdu kai si ibutuhkenna, maka Tuhan si masu-masu i bas totona, i bas perkembangan usia si enggo berekenNdu. Cawir ia kerina metua, Tuhan. Enda me arapen kami, Tuhan si masu-masu. Bage ka pe, Tuhan, i bas kerina waktu-waktu si reh enda, i bas pelayanan kami, tetap endesken kami pelayanan kami, Tuhan si nampati keberadaan kami kerina bas perpulungen, mulai sektor 1 seh sektor 8. Bagem Tuhan, endesken kami kerina keberadaan kami, Tuhan si nampati, Tuhan si masu-masu. I bas Jesus Kristus, endesken kami toto kami man bandu. Amin. Senina ras turang, mari radu ras kita tedis. Perpadanen Dibata man banta. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata. Kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? O Tuhan, enggo kualoken lias ateNdu jadi gegehku, erpadan me aku nggeluh setia man baNdu. Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. O Tuhan, kuendesken diringku man baNdu, gelah idah doni enda keleng ateNdu arah perbahanenku. Senina ras turang, sipeteguhi perpadanta man Dibata, alu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta 295, 1 seh 3. Meriah kal ukurku. Meriah kal ukur. Ertoto kita bagi pertoton si enggo ajarken Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Berkatlah naksiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda maka Dibata erkuasa njagai dirinta, jadi gegehta. Aloken dage pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man banta. Lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Ya, ngataken bujur kita man Tuhan Dibata, erkiteken kebatinta i bas minggu enda enggo dung. E maka i bas ngujungi perjumpanta, mari lebe kita ras i bas paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Amin. Mejuah-juah kita kerina, salam sehat.